Норуот дипломатията сайдан тэнийэн иһиитэ правительство бүтүн норуот уһун сыллаах үлэтин түмүгэ. Аан бастакы сахалыы наука сайдыытын бастакы үктэллэрин оҥорбут дьонтон биирдэстэрэ Алексей Евсеевич Кулаковскай буолар. Улуу суруйааччы сиэнэ Людмила Рясовна Кулаковская эһэтин нэһилиэстибэтин Аныгылыы тыыннаан элбэх дьону түмэн, саха норуотугар эрэ буолбакка бүтүн аан дойду норуотун туһанарын курдук тэрийэн оҥордо. Элбэх кинигэ таҕыста, үрдүк таһымнаах научнай конференциялар буоллулар. Үгүс киһи үлэтэ түмүллэн, Алексей Алексеевич Кулаковскай института тэриллэн үлэлии турар, манна саха научнай элитата түмүллэр. Оскуолалар наука ситиһиилэрин эдэр ыччакка тиэрдэр аналлаахтар. Ол аналын толорон Павловскай орто оскуолата сүүрбэччэ сыл Алексей Евсеевич Кулаковскай нэһилиэстибэтинэн киирэн саха норуотун кутун-сүрүн оҕоҕо тиэрдэргэ кыһаллан үлэлээтэ. Айар тыл аҕатын айымньыларын отучча араас форманан, халыыбынан ньымалаан үлэтигэр туһанна. Үлэтин сиһилээн Икки кинигэни таһаарда. Сайын кэлиитэ поэма бөлүһүөк суруйааччы кэриэс айымньыта буолар. Маны олук оҥостон ыһыах хаамыытын сценарийын суруйан итиигэ ыһыаҕын ыыттыбыт. Тоҕо бу айымньыга тохтоотубут диир буоллаххытына, Өксөкүлээх Өлөксөй 78 сыллаахха тахсыбыт «Научные труды» кинигэтигэр Айыылар ааттарын-суолларын, кинилэри сырдатар сиһилии суруйуутун тутустубут. Сайын кэлиитэ айымньыгар саха ыһыаҕын туһунан олус мындырдык, саха дьыл хаамыытынан сыл тахсан олоҕо ойууламмыт. Саха санаатыгар санаатыгар баар 17 үрдүкү айыылар, тоҕус сирдээҕи айыылар Үрдүк уус-уран истиилинэн бары эпитеттэрин чопчулаан киллэрбит. Ыһыах ыытыллар суолтатын, омук тыынын, кутун-сүрүн хамсатар аналын бу айымньылартан булуохха сөп. Ыһыахха ыһыах сиэрэ-туома барыта саас-сааһынан ким толороро ыйыллан суруллубут. Тыла-өһө, оскуола да оҕото өйдүүр, саха тылын тупсаҕай эҥкилэ суох аллитерациятынан аллитерациялаах хоһоонунан форматынан ыһыахха туһанар туһанарга олус табыгастаах. Түмүкпэр Өксөкүлээх Өлөксөй көрдөһүүтүн тиэрдэбин. Ытык тылбын ырыыналаарын ытык атастарыам, кэриэс тылбын кэбиспит уолум, кэрэмэс доҕотторум. Ыһыах ыһар дьоҥҥо Алексей Алексеевич Кулаковскай сайын кэлиитэ айымньытын булгуруйбат тутаах оҥостон тутталларыгар ыҥырыам этэ. Рига ыһыаҕар Ригаттан кэлбит доҕотторбут ыһыаҕы ыытыытын сценарийын сүрдээҕин сөбүлээннэр аныгыскы ыһыахпытын Турцияҕа Анталияҕа буолар ыһыахпытын кэлэҥҥин сценарийдаан ыыт диэн көрдөспүттэрин толорон эмиэ бу сценарийынан туһанан дьон-сэргэ көрүн көҕүн тэрийиэхпин баҕарабын. Барыгытын бу ыһыахха кыттаргытыгар ыҥырабын.